Cobain ya. Kok dikit sih? Dikit juga mujarab. Anjur. Panas. Hai guys, ini namanya bir peletok. Minum Betawi, bir langka. Ini adanya di Kampung Duri. Mamit namanya yang punya warung. Kemarin udah datang dah, katanya. Rugi lu kalau nggak datang, ayo. Ini dia si jali-jali, sayang disayang, lagunya enak Jakarta asli. Kapal itu bisa dibenahi. Bisa itu Bang. Gua kata terlampu. Cara kita berjalan pelan-pelan. Nah, ini dia nih. Itu habisnya. Dia mau eksos lu. Dia nunggu saya waktu lama mau mati. Iya. Kemarin dulu. Alhamdulillah berkah malam hari ini malam teduh. Ya, tanggal 5 acara di kedai Bang Mamit ya, di eksos dengan Ustadz Aang dari pejabat UMKM makin mantap lagi di sono. Jakarta asli. Bang Usop, Ayo coba nih bang, kata-katanya bang. kedai Bang Mamit. Kata-katanya, kata-katanya. Malam minggu kita nongkrong di warung Bang Mamit yang punya bir peletok sama oli tambus. Aduh, alamatnya bang, alamatnya bang. Bakar udah banyak. Tambus. Alamatnya, alamatnya. Alamatnya Jalan Duri Raya nih. Ya, ayo dah kemari daripada bungkel aja di rumah. Mantap. Iya. Khasiatnya apa aja Bang? Khasiatnya tanya. Sekolah nanti. Iya, lo. Khasiat bir peletok. Pokoknya minum bir peletok badan jadi sehat. Ah, mantap. Tenggorokan lega. Mantap. Virus minggat pokoknya. Luar biasa.